Yeni pazarından aldığı araba tamir ediyor. Öyle mi? Evet. Hadi bakalım. Onu bayağı topladım. Peki bunu nasıl toplayacaksın Samet Usta? Bunu mu Evet. toplayabilirim? Önce bunu toplayayım. He. Evet, sonra onu toplayayım. Öyle mi? Evet, bak az kaldı bak. Tamam. Evet, sen ona yaparken ben buna bakabilir miyim? Bakabilirsin. Bakalım nasıl dağıtmışsın. Bu arabanın tabanı. Oo, bu arabanın koltukları. Bu arabanın kendisi. Bu arabanın üstü. Bu arabanın 1, 2, 3, 4. tekerleği. Bak yaptım. Bakayım. Evet, son bir tekerlek kaldı değil mi? Evet. Hadi bakalım, onu da takabilecek misin? Merak Acaba ediyoruz. gibi ya. Hadi, seni seyrediyoruz. Ben de bu arada tekerleğin jantlarını takıyorum. Bu da son tekerleğin jantı. Ben onu hemen yapacağım. Sen onu hemen mi yapacaksın? Tamam. Sen elindeki işi bitir. Öbürüne başla. Evet. Evet. Şimdi sıra geldi tornavidaya. Evet. Son tekerleğimizi de sıkıyoruz. Usta, biter mi bugün bu? Biter bugün. Bugün biter. Evet. Kaç para isteyeceksin benden arabalarımı yapmak için? 200. Kaç? 200. Ya usta, 200 lira çok değil mi? Evet. Bak, evet dedim. Sence de 200 lira çok. Evet. Ne yaptın ki usta? 4 tane vida sıktın ya. Bitiyor ama. Sıkıyor mu? Sence 4 tane vidaya 200 lira çok değil mi usta? Dönüyor mu? Oo. Koy bakalım, gidecek mi? Evet. Evet. Az önce bu araba gibi böyleydi. Samet Usta hepsini topladı. Şimdi sıra geldi mavi arabayı toplamaya. Toplayabilecek misin usta? Yardım edelim mi? Etme bak ben takıyorum. Tamam, ama tekerleri en son takmamız gerekiyor bence usta. Evet ama sen karışma bana. Ben karışmayayım sana, tamam. Hadi bakalım, karışmadan yapabilecek misin Samet Usta? Çok merak ettim. Anne usta, sence karışmadan Samet Usta yapabilecek mi bunları? He anne ustası. Sence karışmadan biz Samet Usta bunu tamir edebilecek mi? Bence edebilir. Bence edemeyecek. Eder. Bak. Ben ne dedim? En son tekeri takman lazım dedim, değil mi? Ben Ne oldu? yaptığını göremedim ama. Şimdi sen görürsün. Şimdi ben görürüm. Tamam. Ben bence göremeyeceğim. Sen görürsün. Şimdi sen görürsün yine. Ben mi? Evet şimdi görürsün. Ben yapabilir dedim oğlum. Ya ben göreyim. Şimdi sen görürsün. Babam bana Usta, karışabilir miyim usta? Karışma. Öyle olursan olmayacak ama. Öyle yaparsan olmayacak ama bence. Yardım et. Yardım et. Hani tek başına yapacaktın? Yardım et. Tamam, yardım edelim. Bak, önce arabanın şasesini, altını koymamız gerekiyor usta buraya. Sonra burada bunun koltuğu var bak. Evet. Değil mi? Bak, koltuklarını oturtturduk. Sonra arabanın kendisini buraya oturtacağız. Bekle bir saniye. Bakalım oturmuş mu? Baba ne yaptın biliyor musun? Ne yaptın? Tamam usta, bence oturdu. Şimdi vidalarını sıkabilirsin. Evet, o bir tanesi. Olmadı, eline yapıştı. Buraya mı? Evet, bir tane oraya koyman lazım vida. Evet, şimdi sıkmamız lazım tornavidayla. Oğlum yavaştan kafayı yüzü kıracak. Evet. O iki eliyle birden sıkıyor usta. Usta, çok hızlandın ha. Bayağı kaptın bu işi usta. Sana bir de babanın vıt vıtından alalım mı? Zzz diye.
Onlardan da var, satılıyor ya. Hem de çalışan. Harun. Hoş Metin'den habermiş. Sık usta, sık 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 sık, güzel sık usta. Tamam, şimdi arkadaki vidayı da takalım. Bir tane vida da arkaya takalım. Selamünaleyküm güzel kardeşim. Hayırdır İskender, ne bu merasim? Bana bak, yoksa sen böyle büyük adam olduğunda yanında eskortlarla mı gezmeye başladın? Ne oldu? Ağrılan olan bir şey değil ya temir. Neyin tedbiri? Usta bak. Hani senin canın Usta tamam, hadi al bir tane vida da tak arkaya. O zaman canımı sıkma İskender. vermeyi zaten benlik bir şey yok. Da, İhsan tarafı. İyisin. Usta. O da demiş. Bak ama buraya sığması gerekiyor. Hayır hayır, önden yapman gerekiyor. Koy yere, öyle yapman gerekiyor. Babacığım acıyor. Üstlerine koyuyorsun oğlum. Kenara koyman lazım vidaları. Bak üstüne oturdum vidanın. Yani ben onların bozulmuş bütün bağlantılarını gibi Tamam, hadi arkaya bir vida tak artık Samet Usta. Ya tamam. hamurluklarını yapacağım. Tamam ya. Teker en son babacığım. Olmadı bir de başla. Samet Usta, teker en son. Arkadaki vidayı sökmezsen açılır. Arkadaki vidayı takmazsan açılır. Buradaki mi? Bak babacığım, gösterdik ya demin. Bak buraya bir tane takman gerekiyor. He tamam. Evet. Bitirmeye niyetlendi bunları. Neden? Sen Ali Haydar'ı vurdun da ondan. Eğer böyle bir hata yaparsan İhsan'a kadar Tamam, koy yere, yerde daha rahat yaparsın. Evet. Sık şimdi vidayla babacığım. Samet Usta. Ulan icabında Evet. Bu kadar işte. vurduk. Evet. Evet. Bak iki elle ne kadar hızlı yapıyor Samet Usta. mevzu sana kaldı. Baba Usta'nın dediğini dinledi. İki eliyle kullanıyor tornavidayı. Daha hızlı oluyor. Evet. Evet. Gördün mü? Ne kadar kolay oldu değil mi? Demek ki ne yapmamız gerekiyormuş? Büyüklerimizi dinlememiz gerekiyormuş değil mi? Samet baba. Samet Baba değil, Samet Usta. Ben Baba Usta, sen Samet Usta. Baba usta. Evet. Sen çayını mı içiyorsun baba usta? Evet, sana getirdim arabamı servise. Sen çalışırken ben de çayımı içiyorum burada rahat rahat. Sen yapamasaydın ben çayımı içemezdim. Yaptım baba. Biraz daha sıkman lazım bence ama. Biz gene yanlış yaptık Samet Usta. Çatıyı takmadınız. Evet, üstünü takmadık arabanın. Bak Çatısını arabası takmadınız. burada kaldı. Arabanın üstü burada kaldı. Tavanı O kaldı. arkadakini sökmen lazım Samet Usta. Evet, onu sökmen lazım. Celal kardeşim hadi hayırlı işler. Bak baba. Evet. Oynarsan çıkar oğlum. Bozulur öyle. Oynama. Bak İşinize bak. He. yani. çıkıyor yeni takalım. Tamam. Onu söküp arabanın tavanını koymamız lazım. Ya abi ne yapayım ya? Uçarak gittim anca. Öbür tarafa çevirmen lazım. Evet, evet. Öyle çevirirsen çıkartabiliriz. Çevir, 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 çevir. Akşama? Ne akşama? Akşama. Sanırım Tamam, elinle çıkar herhalde artık. biz edebimizde yerimizi biliyorduk. Biraz da. İcabında beş- Biraz daha, tamam. O teslimat nerede, kime, ne zaman yapılır? Evet, az kaldı. Biz alırız, geliriz. Bak bakalım çıkmış mı? Evet, şimdi üstünü koyalım arabanın. Bak deliğinin deliğe gelmesi gerekiyor Samet Usta. Bak orada delik var ya. Bak getir buraya. Ver bana da arabanın üstünü. Bak arabanın bu deliğini bu deliğe getirtmemiz gerekiyor Samet Usta. Evet. Evet. Dur bir. Evet. Evet, şimdi koy oraya vidayı. Kımıldatma bozulmasın. Bak daha üstte. Evet, evet. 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 Oraya hayatı pahasına gelecek, Tamam, şimdi sık onu. ölümüne gelecek. Anladın mı? Bunu herkese tek tek anlat. Ondan sonra hiç kimse Evet. benim haberim yoktu demeyecek. Tamam. Ne güzel oldu değil mi? Tamam. Az kaldı, az kaldı. Hadi bakalım, ha gayret. Çok az kaldı. Galiba oldu. Deneyelim mi bakalım? Bırak bakayım. Bırak bakayım. Bak hop, buradan tuttuk. Düşmüyor artık, çıkmıyor. Demek ki olmuş.
Şimdi sıra geldi tekerleklere. Yapabilecek misin tek başına tekerlekleri? Böyle bir ton malla okul önünde bekleyen liseli aşıklar gibi kaldık burada. Baban ayak işleri verdi değil mi tavırlar? Sen iyice palazlanmışsın ha Cesur. Sana söylenmeyen laflara bile yetişiyor maşallah. Vay, tek başına yaptı Samet Usta. Ben tutmadım bile tekerleği. Kendi başına hem jantını taktı, hem tekerleği yerine koydu, hem vidasını taktı. Şimdi sıkıyor ve test etti. Tekerlek dönüyor. Çok güzel oldu. Sıra diğer tekerlekte. Jantı aldı. Tekerleği oturtturdu. Benziyoruz. Evet. Şimdi de vidamızı arıyoruz. Vidamızı da bulduk. Tekerleğe taktık. Yerine oturduk. Şimdi iş geldi, sıra neye geldi? Tornavidayla sıkmaya. İndiririz. Evet. İstesem İskender'i. Ama olmuyor. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Sen susacağım mı artık ya? Susmayacağım. Çünkü en can alıcı yerdeyim. Bence çocukluktan çünkü Oldu galiba. bize böyle Bak bakalım teker dönüyor mu? ya böyle dev gibi. Göremiyorum. Heh. Böyle kral gibi görünüyor. Evet, teker dönüyor. Süper oldu Samet Usta. Evet, sıra geldi diğer tekerleklere. Sadece yanılsamam. Evet, onun jantı üstünde. Vidalar ayağının altında. Evet. Yanılsamam. Çünkü o kadar güçlü. Önce tekere vidamızı taktık. Vallahi İskender'i bilmem. Ama benim babam benden güçlüdür. Burada tornavidam burada. Şaşkın usta. Çünkü babam Baba sen bunu... Baba usta sen bunu tut baba usta. Tutayım mı bunu? Evet. Tamam, tuttum, ne yapayım? anladı. Anladım. Senin Tamam, bunu ben tuttum. baban O arkasının. Bak orada, onun tekeri orada. şu dünyada seni Evet. ezebilecek tek düşman baban. Yani. Vidan nerede? Elinde ya vidan. Öbür elinde vida. Evet. Ya buraya O onun değil, o onun değil. O diğer arabanın, yeşil arabanın o. En son takacağız onu. Ben göstereceğim sana. Evet. arabanın. Evet. Nerede ki? Buradaki bak. He tamam. Bu. Buranın değil mi? Evet, oranın, ama onunla değil. Bunu takacaksın ona. Onunki bu. Onun vidası bu. Ben sana diyorum, önce bir tanesini bitirip öbürünü öyle yapman gerek diyorum. İnanmıyorsun bana. Evet. Neresi bunun? Aa bunu. İkisini birden sökünce böyle karıştırıyorsun. Hani tekeri nerede? Tekeli mi? Aa. Tabii tekere takıp takman gerekiyor. Tekeri takacaksın oraya. Heh. Şimdi oldu işte. Ah be Samet Usta. Ah be Samet Usta. Sana güvendik, biz arabamızı getirdik ya. Böyle mi? Evet. Tamam. O yedek lastik. Lastik patlayınca yapıyoruz ya. Takıyoruz ya onu. Evet. Evet. Tuttu galiba. Bravo. Sık biraz daha. Sık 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 sık. O dönmeyecek zaten oğlum. O yedek lastik. Evet, az kaldı. Bir tane daha öyle çevirdim mi olacak babacığım. Tamam. Koy bakalım yere, olmuş mu? Evet, sağlam bak. 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi öbür arabamızı bitirelim. Hadi bakalım. Bu tamam. Bu Samet Usta'nın taktığı yedek lastiğimiz. Bu arabanın lastikleri. Şimdi ona geldi. Tekerleklerini takacaksın onu. Şimdi bu kırık araba. Hangi araba kırık? Bu camlı Evet. kırık araba. Evet, tamam. Neleri eksik onun? Lastikleri eksik galiba, değil mi? Evet. Malına göre sahip çıkacak işte. Ne arıyorsun? Rapçi Samet, ne arıyorsun? Elinde olmasın vida oğlum. Kalk o zaman, altında kaldı. Üstüne oturdun o zaman. Yok. Önünde ya oğlum vida, ben görüyorum burada. Arabanın arkasında bak. Bunu demiyorum. Bunu diyorum.
Tamam, onu sonra takacağız. Önce onu tak. Ne oluyor ya? Ah be Samet Usta. Ah be Samet Usta. Evet. Türkiye'nin yazılım ve robotik markası Tüsoft ile devam edecek. Tamam, şimdi yerine takabilirsin. Oldu. Ne zamandır New York'a gelmek istiyorum. Bu şehri seviyorum. New York'a da Cape Town'dan geçtim. Baba sonra aha burada. Cape Town'a da Ya olmadı baba. geçtim. Olmadı mı usta? Tokyo'ya da Çok var mı daha? ama hepsinden önce He? tam zamanı dedim çok uçmak için. Biraz daha sık, biraz daha. Olmadı. Maalesef Çok gevşek oldu. kredi kartımla dünyalar kadar net biriktirdim. 8 kata kadar fazla. Bir daha. Tamam, bak bakalım teker dönüyor mu? Tamam, teker de dönüyor. Kaldı şimdi son tekerlik. Al bana tut diye verdiğin. Onu da taktık mı bitiyor işimiz Samet Usta. Tamir işimiz bitiyor. Evet, son tekeri takıyoruz şu an. Evet. Evet. Bitmek üzere. Az kaldı. Az kaldı Samet Usta. Evet, 3 yaşındaki Samet Usta tamirci oldu. Tamirciliğe ilk adımı attı. Evet, şimdi tamir ettiklerini yan yana koyalım. Onu da koy onun yanına. Bak bakalım gidiyorlar mı? Vay, çok da güzel gidiyorlar Samet Usta. Baksana. Kayıyorlar hem de. Allah, teker çıktı. Samet Usta ne yaptın? Teker çıktı Samet Usta. Kim yaptı bu arabayı? Çabuk çağırın bana. Çabuk bunu yapan tamirciyi çağırın bana. Gel. Beni tamir eden kimse yok ki. He? Yok ki beni. Gel çabuk tak bunu çabuk. Çabuk, polisler kızar gel. Baba ben onu tanımıyorum. Ama sen Samet Usta değil misin ya? Bacağım acıyor. Bacağın acıyor. Ulan bahanen de bitmiyor ya. Tam tamirci sanayicisin sen ya. He. Tamam, geliyorum. Samet Usta geldim. Hop, kaldırdım. Hadi hemen bunu yapalım. Polis kızmasın. Hemen lastiği takalım. Hemen polis gelsin. Hemen polis gelir yoksa. Çabuk. Polis geldi. Gelmesin. Çabuk sık orayı. Bak ben oturttum hemen. Hemen tutuyorum sana yardım. Allah. Tuttum, hadi çabuk. Çabuk sık. Tamam. Polis geliyor, sesini duyuyorum. Çabuk usta, çabuk. Usta geliyorlar usta. Neyi çıkardın gene? Ya usta, sen tekeri takarken tornavidayı bozuyorsun ya. Ya usta ya bilmeden yapıyor. Vay Samet Usta. Hiç güleceğim yoktu. Arabayı tamir ederken tamir malzememiz tornavidayı da kırdık ya. Onu kim tamir edecek şimdi? Tut, kaldırayım seni. Tut bakalım, beraber yapalım, hadi gel. Bakalım tornavidanın arkasına ne olmuş. Göster bakayım. Öf. Şu hale bak. Tornavidanın başı nereye gitti ya? Sende mi? Getir, tak hemen, tak. Tak hemen, tak. Polis gelmesin. Tak çabuk. Tamam, ben yapayım baba Samet Usta. O zaman bay bay diyelim mi? Bir dahaki tamirde görüşmek üzere. Oğlum gene oynayacağız ama bunu 24 saat çekilmez ki babacığım. Babası. Tamam, şimdi bay bay diyelim, sonra gene çekelim. Hayır. Bay bay. Yok. Beğenmesinler mi? İzleyenler beğenmesinler. Ama ben tek elimle nasıl takacağım bunu? Elim dolu. Baba tak. Tak.
Babacığım tek elimle takamıyorum ki. Dişini oturtturamıyorum babacığım tek elimle. Oturtamıyor musun? O zaman Evet tamam yaptım. Kaptan Amerika hala nerede? bak burada. Hala onu biz hapise tıkmıştık ta ne zaman oynadığımız oyunda. O hala hapiste mi ya? Evet. Eyvah onu çıkaralım bir ara bir gün. Evet. Yarın bir oyun oynayalım onu hapisten kurtarma oyunu oynayalım. Evet. Kim gelsin? Şimşek McQueen gelsin. Demir Adam gelsin. Batman gelsin. Süper kahramanlarımız gelsin. Yeşil Adamımız var. Yeşil Adam da gelsin. Burada polislerle çatışsınlar. Silahımız var ya bizim pat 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 yapan. Onunla gelsin burada polisleri vursunlar. Pat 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 pat. Polisler düşsün. Kaçsınlar. Sonra süper kahramanlar bunu buradan çıkarsın. Bunu açması zor. Bunu açması zor. Bak açılmıyor. Ama yeşil adam gelip buraya böyle bam bam yaparsa kırar açılır. Ondan sonra ne yaparlar Demir Adam'la Batman? Hemen Şimşek McQueen'in motosikletine bindirip vuu diye buradan kaçırırlar. Evet. Doğru bizim oyun odamıza. Allah. O zaman bunu beğenenler beğensinler mi Samet? Beğensinler mi? Kaç tane beğensinler? Baba. He. Ama ben kapatsın. Hadi bay bay diyelim yeter. Ya hayır. Yeter bay bay diyelim. Bir dahaki oyunda gene açarız babacığım. Hayır. Ya aç. Hayır. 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 Bir dakika. Şöyle bir tane yapar mısın? Bir saniye elimi bırakır mısın? Şöyle yapar mısın bir tane? Böyle yapacağım kapatmayacağım. Bir tane yapar mısın böyle? Böyle yapacağım kapatmayacağım. Evet. Evet Samet de beğenin dediğine göre kapatıyoruz. Bay bay. Hayır ya kapatma dedim. Kapatma dedim baba. Ne yapacağız kapatmayıp oğlum? Oyun bitti. Ya dur. Baksana hepsini tamir ettik arabaların orada. İkisi de orada. 2 arabayı da tamir ettik. Ne yapacağız böyle? He babacığım? Bence kapatalım. He? Bence kapatalım. Kapatalım değil mi? Hadi bay bay.